tato manumalo ono Yesu Keriso. Amen. Hallelujah. Let's worship the Ancient of Days. Let's worship the King of Kings and the Lord of Lords. Come on, church. Let's put our hands together this morning. Blessing and honor, glory and power be to the Ancient of Days. From every nation, all of creation, bow before the Ancient of Days. Blessing and honor, glory and power be to the Ancient of Days. From every nation, all of creation, bow before the Ancient of Days. Every tongue in heaven and earth shall declare your glory. Every knee shall bow at your throne and worship you. Be exalted, O God, and your kingdom shall not pass away. O Ancient of Days. Viinga mamalu, Inga mamalu, mana malosi, waule maile babau. oh malo, Oh malo uma, ole lalo lagi, ifole maile babau. Lagi male lalo lagi, sawolo mamalu tuba, lobo koali, maifole amfaya inaoe. Your kingdom shall reign over all the earth. Sing to the Ancient of Days. No one can compare to your matchless worth. Sing to the Ancient of Days. every time, Every tongue in heaven and earth shall declare your glory. Every knee shall bow at your throne and worship you. Be exalted, O God, and your kingdom shall not pass away. O Ancient of Days, O Ancient of Days, O Ancient of Days. Yeah. Good morning again. La le tatou fiala ya tatou toyo mai. It's Christmas. Yeah, te avele tatou patipati le tua le tayao. Au tatonu le wa ala eisi i le matafanga
Ia po o tā whawhau atu I seisi mea. Ai o oi maau tātou te o mai o tātou o tangata o whaamuni eina. We are so blessed because God is with us. E ele pese le fine fo leo Sarah. O te whaamanatu ia tātou le leitai au. O le fine sa pa. Ai ua whaamanu eina I le atua. Whamai o le se lau o tau sanga o Abrahamo. Na whanau wailo na tali o Isaako. Ua whaiane fo I Sarah. Ua whaata ina ue le atua. O I lātou uma o e whaalongo. Mai lātou te tau whai ata whaatasi maa. Ua whapea fo I o ia. Na whai atu ea se tasi a Abrahamo. O le a whaasusu se tama e Sarah. A wau au whanau alo na tali. Ina ua toia ina o ia. O le manuia o le tangata sa le te tau. Po o le manuia ua ofo ai Sarah. I lona matua lea wa iai. Ai ua whaia e lea. Tua whamai o lātou uma lai whaalongo longo ma I loa le tala lea. Tātou ata whatas. Tātou fia whatas. Mai o lātou uma o whaalongo longo mai lo ata I le mewa whaia e lea tua. Tātou ata whatas. Tātou se siva whaatasi. Tātou vivi whaatasi. Awa fo I o tātou uma lewa whaia e lea tua le me sili mo I tātou. Amene. So e le tatau lao na atalis. A lai whaanoa noales. E le tatau on se si limo leis. A lai lava tu I lalo limo leis. Tātou mai whaatasi nei tai au. Tātou te ata whaatasi I le tua. Tātou te vivi whaatasi I le tua. Tātou te pepese whaatasi I le tua. Amen. Praise the Lord. Yeah. O le tala na o le vi inga le tai au le nei le tau tau whai atu. Tala na whamaile nganga tau atu. Tātou ata whaatasi lo mo le tua. Ua whaia Yesu le me sili mo tātou le lei tai au. Lewa esu mai wa tātou o mai. Te lea mea sa tau na whaalablawe ina I tātou. Awa whaia le tua le lei tai au. E uina tātou savali. E uina tātou wa ai mea whaingatā. E iai foi le mbaliu o lo o whapena. On savali e tātou le lei taimi. Ai le mawhai e se mea. Ona tu ina ese. Le vi inga o le tua mai. Yo tātou ngutu. Le vi inga la nai whameo. Le vi inga mai ngutu o tama whesui. E fia iai le tua. Amene. O le vi inga e fia iai le tua. Ia se tua ila le mele na te iai. Ma e loa le la a tātou vivi whatasi. Amene. Oka. Sei loa. Awa le whaia aunga tāle mea o te mana o tātou te o whatasi. O tātou vai e awa la tātou te tūlo I luma o le tua. Iman foi mātou le foi pese. E tūlo I luma I e sāle vai. E sāle tilo mai o fia moe atu. E sāle whailo atu I le tua o tātou vai. Whailo I le tua o tātou tangata na whaia. O tātou na whaia vai wai whaia. O le mele o te vivi atu ai ate. Hallelujah. Praise the Lord. We welcome your presence. We welcome your love. We welcome this morning, Holy Spirit. Be with us so we can worship and worship from our hearts. Matou te vivi mai o matou loto wau e whaia I matou. Whamai o le mele o te vivi ai wau e whaia. Ina ia whaia I vi ai oe lo matou watua. Saunia I matou au mai le leitai au te tono le potonga o e wau mai mo mai. Ia whapena na iei le whaunga le alo wanganga I o matou wanganga se o matou si o matou lima. Se o matou pepese le leitai au o atu le vi inga ia te oe. Glory, glory, glory. Tino atoa, loola atoa moe. Ole taulanga ola, Maria, Maria Oluma. Liu ina loloto, ilofina ngalo. Oh, atua.
Glory, glory. Mateo te fai lo fai le lei chao. Yes, Lord, mama koso. Glory, glory. Shalom, fai leo, me umai fai manava, e vi e chapwa ia joy. Glory, glory. Mama shoto. No fotele ai. Mama shoto. Yes, Lord. Pray, Lord. Yes. Tato pepeso lo chino atoa, lo changata atoa e fa menu. Lo tino atoa, lo wola atoa moe, ole taula ngaola, Maria malie ioruma, liu ina lo loto, lo fina ngalo.
Lord pesen tato pesen le tao. Tato de vivi o tato lo wo ya fire tato. Wo ya fire tato mona. Wo ya fire tato mana tinacha. Tato de vivi ma le mautinoa. Tato de vivi ma le loa. Oh, posso chochoara makas. Yes. Yes. Tato te pepese, ma tato atsa fatasi lumo le sue melei. Ilona mana. Glory. Loco sochi. Thank you, Jesus. Go show cholo makashikala mama satan choko choko Holy Lord. Yes. Amen. Glory. Tato lima, see lima, yes, hallelujah. Tato wala lang ele bingo let's go. Amen. Sauloto tapwai, sauloto sio tatuli, sauloto elanga, ukokosho amatsika matsigin.
Glory, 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 glory. Praise you. Glory. Praise you, glory. Se o mātou lima ia te oe. Mātou te alalanga I lo vi inga. Ki mamalu oe, mamalu oe. Ki shete maka shada maka. Glory, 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 glory. Praise your wonderful name. Yes, for my ole langi ole no foale. Ole lalo langi ole me tuai o na ao. Ole mea iai tātou. Tātou te ifo, tātou te whawhetaia. Lona alofa. E pa ia oe. E pa ia oe, mamalu oe. Sili sili oe. Mea e se tu se. Kogo. Ka mama sotoria mako sotor.
Koshotola mama kasakasharaba. Praise your wonderful name. Fafitaya le lofo le tua le leitaya. Kolo masikiria maasa. Tato tututu matato fapea tu epa ia oe mamalu oe. Shotala. Glory, glory, glory. Yes, glory, mama. Hallelujah. Loco shoto ya mama siri ya makoto. Oh, Paia, oi, mamalu oi, silly lava oi, glory, glory, Paia, mamalu, silly, oh, Lily.
pa ia oe, e mamalu oe. E silisi oe leali. E fatu le lani, ala langa le la rolani, e Bahia. Bahia, e fatu le lani, ala langa le la rolani, e Bahia. Yes, my e fatu, ala langa Bahia, ala langa le la rolani, e Bahia. Langi e pa ia oe o le lalo langi o lo fa manu ya joy. Praise, we praise, we praise. Oh mama siri e kochochoa o lau vi inga e fa popo le vi inga o lau balanga e fa popo le balanga le le chayao lo kochochoria masiti e pa ia o Bene Bahia, e mamalu oe, silly, silly. Yes, yes. Leite langi pese le leite ayao, vi le tuel vi inga le leite ayao, tato te pese il vinga. E mamalu e Bahia, silly, silly la Bahia. E sili, sili, e mamaluo, sili, sili, e Bahia, mamaluo, glory, glory, yes, fe free e te langa o la le upo e batu e le tu e te pese e tuai. It's Famanua twine, and Mamalu e Bahia, silly, silly, oh, glory, glory, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise, praise, praise.
paia o Hallelujah, Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. I've taken a man, Netael. Lo finangalo lea ia mātou wola I lea nganga. So that we can worship you, Lord Jesus. For our God is a spirit. I've tailor mātou atua nei taia. Te leo toi I nei Yesu. But your spirit is with us. Amu ia lal tangata o mātou na te iloa. Ma futa atu ia te oe. Blessed are those who worship God in spirit and in truth. Nā tule, sauninga I o ao nei taia. Awa tule o saupati mo Yesu nei taia. Hallelujah. Atu alanga vatasi amene. Okay, tatu alala mai lala mafutai. Yeah. Talofa tu nei taia. Tatu aingal maola. Yeah, afeilo ia tu nei taia. Talofa tu foi. Sunga taito male faltua. Yeah. Tulai lunga pe afai e te sumai Wellington. Tatu lotu lai Wellington. Ele ia o mai Wellington. Okay. E o mai taia? Okay. Manaia. Ia le tātou te mafuta male. Sueli whaifeau, Tomasi mal fatua erwana. Ia. Whamalama mātou le whailau tusi. Tātou porkalame foi o le a tātou. Ia I nā wā yasu. Ia ai whawhailo I atu. Wō mai masani. Ja, tātou kālesia, au mātutua, sungai whawhengai ngam whalitua, tai ir tātou lotu I tō ina mati a kono, ja, mā lor so I fua manuia. Ja, maola family, ja, so se vaenga lava o le lalolangi o lo e mai mua mai el sauninga. Ja, ia le ali. An mā naia yo I nei, le fale, I nei. Ia se I whaamatala tu pisa taimi. Ma naia ia o lo I nei le mele whai ei le lotu. O lo minga o le tarfo I le o Amerika. Tatu whai lano whanofo le whale I nei. Ai le o maua le avanoa e sawa I le lotu. Tili lopo whewaru iei le avanoa. Ai le avanoa lea. Tatu te awani o tatu misia. Leli, ia, saunia fo I lo lotu sua lau tusi I le maa reko e se fulu ma le toro.
Okay. La usu la le pese le fai pese. Si ngalo apa fe tsamana usu pese le fai pese. Ui pia lenis. Ya usu la pese le fai pese. Ya ona fai e lolo tatu la uma. Ma records full mal ton so e lotus. John saw a city that could not be hid. John saw that city. Oh yes, he did. John caught a glimpse of the golden throne. Tell me all about it. Go right on around the throne. He saw a crystal sea. There's got to be more. What will it be? I want to go to that city he saw, New Jerusalem. Jerusalem, I want to walk those streets that are golden, and I want to run where the angels have trod. Jerusalem, I want to rest on the banks of your river. In that city, city of God. John saw the lion lay down by the lamb. I want to know everything about that land. And John saw the day, but he did not see night. The Lamb of God, well, it must be the Lord. Oh, he saw the saints worship the great I am. Crying, worthy, worthy is the Lamb. And I want to go with you to that city he saw. Jerusalem, I want to walk your streets that are golden, and I want to run where the angels have trod. Jerusalem,
ai fia o le li. Tatu fai tau mai fai upu e sfulu ma le tolu nai pito ilunga. No inga le fai mua o le sfulu ma le tolu. A tatu fai tau ai. Mark 1:3. Hallelujah. From verse 1 to verse 13. Fai moa lau tusi la tatu fai tau fatasi. Fai tau ua ulu fafo o ia i le malman. Ona fai mai lea o le tasi o ona so o iata. Nea wa oe, nā sila ia i nei maa ua te tele lava. Ma nei fale ua te tele lava. A ua tali atu Yesu ia te ia. Whape atu, wa eiloa ea nei fale te tele. E le tu ua le tasi maa i lunga o le tasi maa. Ai lava ono solo ia i lalo. O nofo o ia i le maunga o olive. Fea ngai ma le malu malu. Ono fesili le mu lea ia te ia o Peteru, ma Iakopo, ma Ioane, ma ane terea. Sei e ta umai ia te imatu. Pe fai a fea ia mea. Pe se a fo ile fai longa pe a lata ona tau nuu o ia mea uma. Ona talia tu leo Yesu ia te ilato. Wa fa pe atu. Ia o tau ne i faa se ina o tau se tas. A wae to a tele o e o mai lo uneingoa. Fa pe an. Wa o ia. La tau te faa se ina voi tangata e to tele. Pe a tau whalongo i taua matala o tau. Aua tau te atu vale. Aua e tupu lava ia mea. Ai le i o i le ngata. Aua e si i le taua i le tasinu i le tasinu. O le tasi malo fo i le tasi malo. E iai fo i mafui e i lea mea ma lea mea. E iai fo i onge ma fouvala. O a matanga i o puapua ngā. Yo tou ia te outou. A wae tu wina atu outou e ila tou i fono, ma sasaina outou i sunako. E tutu fo i outou i luma o alii, ma tupu, ma ona wa e fai ma moli mau ia te ilata. Ia mua i tala ina fo ile tala le leinu uma lava e awai. Pe a latou ta ina matu ina atu outou. Aua ne i manatu sa outou e fai atu ai. Aua foi le luai fatu wai. A o se mea e fai lo fo ina ia te outou i lea lavai tuaso. O lea tou te fai atu ai. Aua e lea outou e fai atu ai. A o lea nganga pa ia. E tuuina tu foi le uso e le uso i oti. E tuuina tu foi le tamalo la tali. E tutua tu foi le whanau i o latou mātua. Ina ia fasiotia. E ino sia foi o tou e tangata uma ona o lo uingoa. A o le tu mau se ia o i le unga. E whao la ina lea. Fai mai le tala le tusipa ia. E va ai lava le au soo i le malu malu. Le malu malu lea na fai ai o na taimi o sel papelu.
Ai, he rota na toi wha teleina. So Herod the Great extended the building. E o mai ala so o Yesu. Ma va ai i le fausanga o le malu malu. Fai mai lātou oka ni maa. Ese le mausali o le whainga o le malu malu. Ai longa e mawhai o na malepe. A o le tala lea Yesu. Na taliai le vaai a le au so. Ona o lea i le maunga. A ua ta vale vale i ma fau fau o le au so o le tala Yesu. A le whainga o le tala Yesu whai mai. Po le ale tau wa ai atu i le whaunga o le malu malu i maa te tele ia. Tau te le toi wa ai ai i le mele tau te wa ai atu nei iai. Ai le aso le nā leana fasile le au so. Whai mai. E malepe i lalo. A o lae no nofo le au so. Ma wa ai atu. I se fausanga malosi. A well-built building. A well-built foundation. Ai te ia lato ua whai mai Yesu. Na. It will be destroyed. A tau lola malu malu. Ia. Laiva aia ngai i se mea whaalelangi. Po o se. Malo si anga whaaleanganga. Po o le lotu tupu wati a. Whaapea ai le malepe. Lona winga. O lai maa fau fau le tangata. E le tatau na malepe. O le whale o le atua. O le tusi lea tusi e Peteru. Lai le momol Peteru mtau pelua le ingoa le tatou loto. Momol Peteru lona mtau pelua. Hei al fai upu e vado. Te tanga ia nea. Te pe mau e lau tuspa ia le fai upu na e vado. A maua loa la. Please. E ma fai ona fai tau mai. I hafa mole mole. Ia sao a pia ele mau e lau tuspa ia. Mua mual pe telu. Mata upu e lua. Fai upu e valusi. A o tau o tupula. Ia.
A o tau o tupulanga o filifilia o tau. Ia. O tupu mau se taulanga. O nuu pa ia ma le nuu na whaatauina mai. Na ia o tau tau watu o na lelei. Na ia wala au ia te o tau nai le po uliuli o ilona lava malama e matua au fwai. O e na le whai manuu ana mua. A ona po nei wa whai manuu o le atua. Da tali lasi isu ala tus. Ia, peia o le. Feu pe fia? Fa. Ya, tas teu, lua teu, alu. O le maaola ia. La fo ina e tangata. A ua filifilia e le atua. Ua tā ua lava. I le lima outou foi. Wati nae outou e pei o maaola. O le fale faalea nganga. O le au o staulanga pa ia. E a watu taulanga faalea nganga. E maalie i le atua. Ona o Yesu Keriso. Ia. Wa tau talama ia. Le upu le ilo uloto. Fai mai. Na e sau ia Yesu. Ole maaola. Na te e tangata. Na fai mai lea. O outou. Ia whaapei outou o le maaola na te e tangata. A o le maale na e whau ai le fale. Fale anganga. Ia, wapele sole. O le launga nei taeo. O te wha upu ina whapea. Stand firm for God. Lai, whai mai el tatu tusi lea o le. Ma records full ma le tolu. Whai mai a o le tu mau. E wha o laina. Lono winga. Vale a o le ele ma lepe. Awa o le vaai lea. O le vaai lea pe telu. O pe soli. A vaai mai pe telu a pe. Fi le loku lea. O le loku a lea nga ke whaafeko aia sakang. Awa voi na vai mai ai le. Matai o sifuru ma le ono. E whau a Yesu le kalesia. E lemma whai e. Fai te to'o se o niona manu malo. So o le purpose lava lea o le fale o le atua. Po le kalesia le atua. E le mawhai e. No knowing. O le matua. So le expectation la lea. O oi. Ma. E ava ai me foi le pe tau ma le pe ngofie. Ia e au ngā la le tala le atua mo tātou. E mata te lo tele asi ilo lima i lunga mambe. E fai fo tau ma le pe. O ata mai alma ngala mata ma sauninga. Ai mele il si vai ngala la si ia nei o tau tele o ilo atu si inga o la tau lima. Ma na ia ole. Mole e sele ma na ia ole lata mai ole fionga le tua. Ile loto le tangata. Langa ole tala le Yesu le fai. Hau le fa longo ile wali ia. Ele ngata o tangata yutaia. Au tangata ole muli a Yesu. Fa pe le tio a no fo pe telu matusi. Wa fe telu en fasili i. No fo pe telu matusi lalo. O ile ai la seki ai al maola.
ma losi atu le maaola e ui rejected by men. Ai whai mai, be a maaola that rejected by men. O le winga o le tala voi lea, si mingi o whawhika uli, e oso ai maso. Awa vo Yesu e saula e vai whawhita uli, i hadu vo i lotu sisi mea. Pe awa te saula tangata, te fele anointing. A pena o lai le misi. Ai te saula o iai se pe watu lei o i fafo. Ai ngalo ia te oi. O le maaola lea na e sau iai o Yesu. O le maaola na tu lei i fafo. So na fai mai lea pe telu ia tatou. If you want to be a maaola that rejected by men, so you have to know how to be rejected by someone. Hallelujah. Whalongo lo olo, whaia Yesu. Yesu, o a whea e tupu el melea. Ma te wa aia tuai o salalau i lalo le whale lea o karmalo na maa. Hallelujah. Just like pia lai te alala malino foa. A o lai whaile tala petelu ia Yesu, o a whea salalau ele vaenga nale nofo mai. A lai mutu wa pia salalau on kua seki a. Wa ule wa umar ti atongo, ti atongo. Wa tele isi mea ia wa. Faulai mai a te ua atile lo malo. Le lai fasili ai, le wali ia Yesu. O a whea tupu oili mele. O tupuna vo iai, ia e langona na. Because you are the living stone that rejected by man. Never appear soli. Ya umalena e fia lelei atu ilea. Fia lelei ne keu te o i fafo. Fia lelei atu ilea. Fia lelei atu ilea. O na matalo lena tali e Yesu le fasili lea. Hallelujah. We tanga iane la ila loi fole. O fai upu e toru na e pito ilunga. A ua tali atu Yesu, ua whape atu. Ua e iloa ea nei fale te tele. Ele ti e se tasima i lungo le tasima. Ai uma ona solo ilalo. Fai mai leo le tala la wali. Sei tau mai a te matou, pe fai a fea. Pe se a foi le fai longa, pe a lata o na tau nuu o ia mea uma. Tali lo Yesu, ele kali le fale langa ma ai ai. Ai tali le fale le ai oe, mau. So o le whaatu mawina lao o e maa. Mua. Be a living stone for the house of God. Be a living stone rejected by man for the house of God. Lua. E mawhai ona ewa ai atu i leisi. Ona, whai mai le tala Yesu. Aua nei whaasa se ina o tau. Aua e iai tangata.
Atou wa ai ai. Pei au Yesu. Because they know how to be like Jesus. A wafa tele fia lotu I lotu e. E tangata whaalenga mea. E te fia lotu ai tangata o lo whapeana o Yesu. Whapeana o Yesu. A wafa I lai te vivi ia. Ai te tanga I bai lo I vaenga le tuatulunga I se me tele fia fia ia latou. E pula lo I lalo. Mai whapeana. Ai whai mai te tala Yesu, e o mai ila, e ai tangata e o mai. E whai mai, o lātou oa. Because, you know, like, a whape tauta ua nei ia, o I tama tauta ua whanale, tama tauta ua I pese. E vai mai e lanu ena le uru. Ena vai le ho tupulanga vali ena la to. They want to look like that famous. A whaia iai se tangata e tauta ua. Melea the way that person dressed up. E o tangata whataitai. To be like that famous person. Whai mai, ole ao mai tangata, e whai mai a te outou, o ua Yesu. A sau nei seisi e whai mai a te oe o ia o Yesu, e mua e ino iai. Ai a tango nei le fili e vali mai ia e pei au Yesu, e una e le iloa. O le winga le tala. E whesilingia ia oe. Are you really sure you know Jesus? O le tangata tū mau. E iloa Yesu. E masangi ia Yesu. E lata ia Yesu. Na te iloa le finangalo le atua, le ala iona te e tangata ia teia. O le winga o le tala voilea. E mana ia mea uma, ai oolo I mea whaalea nganga. Whai oloa. Church nowadays, heaps of pretension in the church. Alu e tawhao e makua e ke ai kua kalako. Me vana te whaalongo ai. E whai mai ala tau, na le whale sā, e whai ai mea whale nganga. O valinga whai ole, kirisimasi le ai, whai le teimire nei. E rejected by God. O la, ona, e o for fa per, sole, ole fai fe au sole, e ke ia ua palasi. O lo wama natu a solid foundation. Au le va ai le atua. No.
Ai sea, e lo Yesu, ai le masangi a Yesu. E lo Yesu, ai sea mafuta ma Yesu. Melena, e se atala e fai le fale, e se kala e fai le farsa. E se a mela e fa longo ai fafo. O le king o le TV, makua black power. When they come to church, hallelujah, hallelujah, hallelujah. E te ofo, e le kumau. So, be real. Langa iai mea e o mai, e pei angi mea whaalea nganga. But it's not. Se ki al mea ka alor kismas. Hallelujah. Ata puai le tangata tu mau i le alii. Ngā te iloa le lei whasanga i le atua. Aisea, langa e masangi ai i le atua. Ale ai. I'm sorry. Ele kumau. You will be destroyed. Nangai. We are just facing bad times, bad days. But tribulation is not yet come. O lea tātou te iai i le amatanga o puapuanga. Whai mai la wali ia. What sign can we see that tells us things will be destroyed? I'm telling you, Yesu bele. Sawa o le ngoi tau Yesu. Melnai, ese me fai, ese me fai kafanga. Ese me fai, ese me fai malaka alo. Ese me fai, ese me fai falo makai. All those things will be destroyed. I am very sorry, church. If you really want Jesus to be the king in your life, ia kalia e lo fale. Me ingo yai tangaka. E manao yai le atua. Langa tātou te li loa ke le vave o le mele sau. Wau tau whaalongo i le kala o Lucia ma Ukraine. Ua tau. Ale ngu a si le tau a i le singu. Wa amato le tala noa. Tai o tunu te tele nuclear weapons. Tu inga mea tauna, e lava kako savili. E o ale pasi ange lungo le pomu niukiria, e la vea ya kako. Na kongi pomu Amerika ya pangi, e o mele iso, lai mama ya tangata. Menga ule koe fia kau ya pangi lako. Whalongo i tala o taua. A whalongo i tala o whamai. Whai mai Yesu. Awa ko ke whewhewe. O ia le whewhewe o le kaka vale moa ka ngaka.
Menga e seki ya le longa ile mai mo for ke me fai ka wenga me. Now vai ngale me Testament they know how to read the calls and read the E no fofua ala tata vale al moa. E o me lo farsa hallelujah hallelujah la tu lo fafo tata al moa. Fefe. Au matou nei le ilo nanu. That's all right. Mau te le fi fai tau wa fua na me mal matou fefe. Wo mai fa mai. Wo eva ai tu le au mata pipi. E fai ala to mask. Ma fai la te ilo la ma mai la to watunu. E mai o. A fa pipi e fole su nei. Ai sa, wo fefe. Hallelujah. E tale loa. Faiat. COVID. I'm like, no, it's a normal flu. Wale ilonga se me pepelo solo ai. Ai sa, wa tete le moa. Wa fefe. Ai ve mai Yesu. Ai wa fefe. O ya wa fefe o le tete le moa. Solo wingo tala voi lea. O le ala me tau te whaia. Me le ta wailo malama i le maaola. Te ena tangata. Amen. Melena, a whaile voli pola lot. O le kumu, a whaile papakiu. O le kumu, a whaile whang kalua kaulenga ngaka. Why? Because it's rejected by men. Hallelujah. Melena, it's a aya tuai le mea. Ava pe fit what finga luenga, you always sharp at that time. But when you come to church, why? It's rejected by men. Anga e fia iai. Oka. Ono vile, e te no foi a ma fa masino o e le fa masino nga le atua le ainga o le atua. Why are you coming so late to church? Na e fai mai lea, Dad, e lei tau fe au. Pulea uia te au ke mi kusau ele loku. Amen. Stand firm. Breakfast in the morning, round lunch in the afternoon, dinner in the evening, and another dinner at midnight. But you only pray once a day. How can you feed your soul with that one meal a day? Why? Because prayer rejected by men. Learn to live like a living stone that rejected by men. Young people, awe te au kai kakalo. Nangol meangar kakalo. Ke e kangaka. Mena e umilo le vi inga alu toilet. Ai sea, wa umi nga vi inga ke e kangaka. Amen. E iai lo se po e lei se fersipi. Al fa moi. E fai le mafutanga le ainga ia. Ala ua pati ta oto le fe po. Ma fai ane I lona loto.
ia le ali. Mana ia fo nei family time. E le iloa e le tangata. Nga o mea e ke e le kangaka. A o mea ngai kalia i le atu. Hallelujah. Wa foi la tusi foi le tari ma to te orke si masi fea ma ke wangi fea ma ko ke wangi fea fai uma mea manga o yel tangata alva aya Yesu one day you'll be destroyed o afea fai mai lo Yesu le la sau e mua mai a matanga o puanga e fa ale kongo ya ingar tangaka ele o se maaola tēnā tangata. Hallelujah. Ela na o hao le fionga le atua, ma tautala le fionga le atua atu. Aua nge i whaamanupo ia i o whanga tātou vise lea. Ngai whapere a, kere i loa la mea li i. Lea e seki au. E ngofa e mwhakatia lo wola. Ma e fesili lo wola. O e fia i mea te e tangata ai ka lia e leko. O e fia i mea e ingo i ai le atua ai ka lia e tangata. Kana vatu, o lalo langi. Ma ngai e yor talanga yongi. O mole yoni. Ai mertala yongi. O le lalo langi ia. E mga o yer kingo. O le lalo langi ia, the favoritism of this world, o le desire of the flesh. Hallelujah. Me vulia a tau sami, ele ai a tau sami va pe, tau ona fai tetelo tau sami langa ele inga o kakalo e faia, e mai o I va, like e te vai e koile mea. Ole ko nga ngau tingo. E vai tu le mea, mana o yele mata. Vai tu le mea, mana o yele mata. That's the world. E faalia. Orko ele vale, e faalia. O lo wingo tavole, e fia sili. E mana o e faise me pito ilunga. O le lalo langi le na. Hallelujah. Mel vatu ele nga leva ai au so o le fale. Malato manatu le fale. Le mfainga. A o lea a wha matala Yesu. Langa lai, mo fesili lo lau so. O a whea lai ma le pea ilalo. O a whea tau nu o ilau tala na ele ti ele sima, ilunga o le sima. E wha makala Yesu. Ilau wha makala le fale lai wa iai. A o lai wha makala le me o ilau so. E o I tangata. E o I le lalolangi. A o le mafua anga lea. Lea la o tusi e pe telu ilanga kusi. Fai mai wau to wo mai. Ia te ia na te ena e tangata. Fai mai lea ai fai markala pe kelu. Ia kou pei o ia na te ena e tangata. A o le tangata lea e mana o le atu mau. O le tangata e pei o Yesu nga te enga e tangata. Hei ngālang te enga. Ina like ai ngei va venga faisu oka ai va o ai lava fa malolo mai tu ai lunga o malolo o ti tu lunga fewai tinga na manuia. Ana na faiatu a Yesu o lo tino sawe ai o lo toto sawe inu tu la lunga alu ai sia
langa te enai. Ione lo nang tau pue ono. Mai tu lo Yesu le no nofo mai ar sfurma lua. Mai, what are you doing there, man? Ko kele fio fo ima. Outo, mangai or kala pekero. O ia mato iai, o lo o ia te o elea. Leu. Ale up. E fio lar kamaka. Mela na fa matala matai o lona matau pa mai amuia e loto maulalo. Awa foi e failo al tangata loutala. E ke alua esu e. Wangalo ia te oi. O lai fa amuia mai Yesu. Ine loko maula. Ngai vai le fa manguianga ngai sau. Ele aia. Nangole, o tusina mate yum ta upelima. Le vai masanga fa ya utala vo ile. Sila atu Yesu moto tangaka o tangata. Ona lua e ile o ile maunga. Fai mai ona wa ile ona so ile maunga ya te ia. Ona fetalai tu le Yesu ya te ila tau o fesili o ile la koule. O le moto tangata po le uso. Ai fai tau le leia ile o ongol matayo. Elima. Eleka kai fakau il moto tangata. Na tangata muli ya Yesu e fakau ya ke ia mele fa me Yesu. Awa fo tala na la fai tau ile. Ya o onga Yesu. Amu ye lo to maulalo, amu ye tu ai fuaina, amu ye ya. Afu isime, amu ye ele ai ma se fa amu ye telen tupe, amu ye luana nga luenga usule au usul valua po, amu ye to telan fa na fa nga luenga sa umar tupe ya te. Esa meia amu ye lo to maulalo, le melinga lo ko maulalo, o fai ka kala kala. Le o tu ai fuaina. Ele o nga faia, au ku ai ke oi, ai fai mai. Fia. E manguia. But those teachings are rejected by men. Menga, ese lo kari kong. Ele faia ile moko kangaka. Wa fa ai atu Yesu moto tangata, ona lua ele ele mangu ele ia lu moko kangaka. O nga wang ele o nga so ilungo le baunga. Ia ke ia, o nga fetala ia ku le Yesu ya te ila tou. Awa le o nga le la luaku, ele fakau il moto tangata. Me valana, e alala mai le lotu. Fa moto tangata. La ua kala kere kuma. Bia la sawa le lotu, sawa le lotu. Na tu ile pusa, family ainga. Wele langi. Ai le loa, pe kuma pele ai. Al meia, ke for sure al mea, e ke le langi. Ku sape o le aioki. Aisha, langa ke ingo I mea le lalo langi. Bo ingo ko le lalo langi. Ia ke oe. Hallelujah. Ia le ali ia. Ola winga la tala fu ile ese le lo fa le tu ya tato. O le sau no sa o mai o le tu ya tato. Po feale mea e te tau punoa e lalo no fua te lafi ai. O e ale na fai e lo fa ia ile atua. Ma fai atu le atua i lo uanganga.
ia outou ia te outou. A wae tu ina atu outou. Fono. E sasa outou. E fai e tangata tala ia te outou. Ona o Yesu. Me voi le tau fai atu loa. Sau mea fai Yesu tau a inga. E ve mai. E le o i e fai mai ei mea ngā o farsa. Ai fai mai. E ala ona e a watu mea wha Yesu e te moli mau atu ai i tangata. Ole winga o tala voi lea. Ia e talia ta uleanga ina oe. A o lai whailo wala awina e moli mau atu. E ola utala lea e na whai teimi na matatato li tio. Tau tari tonu ar tatou le tio pea over sfulka o tanga o fai. Ai zea, leo le a mataona, whaasanga tangata. O isi le tio kersiano, e kersiango a, kersianga. Pamakaunga, a vae ma mea ole, tingo e kau palu ang waile mea. Awa doutala. Kusape ke vakuele sisi, lai maka e sa kangi. Lai whaalongolongo e ai ke mongi. Me la ua popole. Kau ke fia sililo. Te ko mga orole maka mama ia ai mai. Ai a e tapena i le atua o le moli mau. O lau moli mau nga e wha masingo i le atua tangata. Ai zea, e fina ngalo le atua, kako ke kumau. Finangalo le to tatou tuma. So la tu sin Mateo. Los fulmarfa, los sutolu. Matthew 23. O le vai po sifulu ma le ono. Fai tau tupe wha mole mole? Oi ta alofa ia tau ta i ta waso. O e fai mai, ai se tau tō i le malu o le ailea. A o se tau tō i le auro le malu ua mau lea. Tangata vale ai. Ma le tawaso, o wā o le whea ua siri, o le auro ea, po o le malu, pa ia ai le auro. Halu malea. I le malea, ai se tau tō i le whata whai taulanga, wa le ai lea, a o se tau tō i le taulanga, wa iai i ona lunga, wa mau lea. Halu e pēr. Tangata vale ai ma le tawaso, o wā o le whea ua siri, o le taulanga ea, po o le whata whai taulanga ua pa ia ai le taulanga. O le nei, o le tautō o le whata whai taulanga, ua ia tautō iai ma mea uma ua ia ona lunga. O le tautō fo i le malu, ua ia tautō iai ma o loo fio ai. Ia, o la wana. O le wina o le mema naia lea e iloa ai loutu mau i le ali. Mea vai lea lau vai atu. O le whata whai taulanga lea. Ia whai tete ale loku i longa whao ngā inga. Aisea, o le mea whai ai lunga o le whaka whai taulanga. O le wha mamaluinga lea
o le me sau noa mai ai le atua. Le tangata. Bia me wala te whatula utalai. A whare maliu, a saulunga i e tautala tua ile me le anga ile. Le tangata le e maliu. O la utala. E alu ese mana melea. Me wala na. A whai e te lei loa se mea le lei el tangata lea. A weke sau. Langai palapala aile. Fata whai taulanga. Voilea, a whai lau se fulua i o mea. Whai e te whaama maluina ile malu. E a whio ai le atua. Me wala nai leina whaapa ia lo tino. Langa o le malu. E a whio ai le atua. Not only your body is a malu, but also your body is a living sacrifice. E ala lai ke ola whaapa ia inga. O ngai whaapa ia ai lo tino o lai a whio ai le atua. E ala langa, o le sila i e su le malu. E ala nga ma lepe le malu. O nga o aulo ala e nga o iei whaitau langa. E nga loku e le su e kangaka. Ai mga o imela e maua e tangata. E mana o ime whai e tangata. Ai le mga o e o le le tangaka i au le langi. L.E.M., I'm telling you. Thank God for what you're tithing for the church. Thank God for your pledge. Umalo whaka ko pledge. A o le mea tā ua, ele o le mea ngā. O le wha maluinga o oe, langa laia whio ai le atua. Ai a umanga whai se mea, e te ngofa o wha maua lalo, oe ia te oe. Langa o le mea langa e ese ai le tangata e ta lia e le atua. Maraka ngaka e leka lia e le atua. Na maraka ngaka e leka lia e le atua. Umaronga whaise mea oa uarangi. A le ai le a inga ngei e le sero. A le ai la umalu e le la ufai pese. A le ai le a. A te loe. O lau mea whai. O le wha maluinga langa o lea fio le atua. E ka te le mimika ai. Ta te le wha maua lunga ai. Ai ta te wha mamalu ai le atua o lo o fio. A sila mai la le atua il tu ai ngā whale le nā iai le whale o oe. Ma le whale o hao. E wha mamalu ono o le mea fio ai le atua. You will last forever. Tu mau. Tama ia umalona fai se mea pe me mita. Ai va ai ele fai tau ngol tu silenta tu fai tau tala male kwa mai. E o ai whanau e kuku mai e fasioki la komaku. Wa tango le si uso ele lima o le si uso ma toso le falpui pui. Ua va ai atu ile mea lea. Fa pe wow. Sole ole ainga fai wi alo li ma kwa malosi ole ainga lea o te ia vai menga o malepe ai ja lango tango li molesi fa lenga afia tu maulo fale vai le menga fai ai po le menga fa ngai o le fa maluina o ele fio ai le atu. But we all still humble ourselves.
Me volna, me yo te maua ono lo vala wing. Kele so nga ai ai. Nanga fo ia le oa. O le o lo afio. Ia te. Nga talia inga uma whawhekai ma. But deep inside me, e sili atu, ne kalia e le atua. Ngai lo se mika mika inga ua o whaia, se mea. So I'm not looking for a kaui or ke lele a kaui wa au mai. Mai, a o wiloa whai, ha o le maaola. Me le kalia e kangaka. Me wanga, ke le momongo ngā i le ali, se mea le kingo e whaia. Me o ke le mā whau ai, o ka whau i whea. Ai whika whau e ia. O ka ea huspo. Ai a whapete mā whau mai. So wari a dete le ko ke le i o aku au e. O te alofa ia te oe. Ia sila mai le atua. Ma va ai mai i lou fale. O le fale ku mau. Hallelujah. Haisea, tatu te le i loa tu ata eau. Tatu te le i loa ta eau. Taku ke le i loa le mele la kupu. O tatou vai aku i le mevo o fele le iange pomu i fea. Tatou vai aku i le mele tutupu i le vau mātua me whanau. Ia la fele nā pe na o le uru ngā li i ala tau o wharo e lese kalinga o lese. Ai po le alawa. Sila mai ale atua. Mana i loa mai loa fale. Au afo. E uma faile ava, failisi ava. Le inga o oea ko kasi e whasangai. Whasangai le atua. Me volea, whale anganga. Be with your spouse, whale anganga. Sila mai leo le atua. E mau kua kuro whale. E tu mau atu oe. Ai suma i loto te wha le anganga, ai ke whasanga i loko o lua, e ke wha kingo. Ia, e iei makangi lai o mai. E iei taua lai o mai. E oa i le uso. Mana mātua i whangau. Ala wakangi arki ngā, oi, au leanga e whangau mai, oi, whafo makausi, oi, ma whaaonga, oi, ma. O mea ia le, whai mai Iesu e o mai. E tango le uso i le lima o losi uso. Ma kai o le whalpuipui. Ma wha masingo le si uso i le, o mātua i whangau. Lako ki kukua, ku whasioki o lako mātua. Mea la le tau mai Iesu, e o mai, mea whapenga. Alang o tātou. Le tatou te le amatanga, a whaila te ila ua whaira ka la leisi ia ke oe. O la wha whelanga ngā elu ke whatsanga i me whainka. Amen. Mena lina vai atu. Ma ngai ia i o saunga Iesu, amu ia e, a saunga le whamatalanga, o soli, o le meke ke e tangata. Amu ia e, a saule i unga le whamatalanga. Ele mga o tangata. Mena ese ai le me tau o le so. Ma le moto tangata. Moto tangata. They come when they want to eat. Se ilonga e meanga moto tangata. E alanga o mai o ngai ele
A tangata muli. Le ai la. Ava ngā liliwa ka Yesu whatanga ka muli. If you want to follow me, aua te usikai. Oe. Ia ke oe. Tangata muli ngā. O le mele tupu le lotu. Pe e ola wha motu o tangata. Mai umana utalia Yesu. But the way they live like moko kangaka. Si longa e sau ua maangai al pese. Ave le kangi mavivi. Inga ua maangai anga al pete. Ai an sau ele maangai al pese. E umalvi inga ngofo mwhaikala o whai pese. Ia leleanga ai pese liu. Avai o laka mai ki o. Moi loa mai ele tu maulo fale. Nā e alala e no foa, ai te tira kula e kauro ka kalenga ke ika i mai. Fa apeo o le loku ngai. And manai ai o le melia. Be a disciple. Don't live like a crowd. Be a disciple. Melalana, e o lenga vaku vevela le savalinga. A matalonga i ole e senga o le moto tangata. Maraso. Tatou ngā luenga le fai. Fai aku. Ele o mai le moto tangata. Se longa fai ako ka ko ipuki le o ready mai. E ku le o moko kagaka. Hallelujah. Mena ma nai ai melea o le whamasinonga le atua e mua i le ainga o le atua. And that's judgment. Helps us to know what is wrong. Mai whapea. Anga sau ua maangai aku luma i a le sou ngai ke iai sa ka kauga tau ka penga we like ai sau a pe glory to God. Ai a whenga luenga ke le sau. A oe kauga i le melea. Leo ngala le whamasinonga tonua le atua. E te whapea ai. O ka le maangai au ipo le toilet. Inga ua e lako le toilet ma mama uma. Ai te lako ua leanga le toilet ma. Yaki. Ala wai loa mai e le atua lo fale. Nanga o le fokua i mai. Mea leanga. Ai fai mai. It's a beginning of tribulations. It's just the beginning. Ya leli. You know, like, can you close your eyes? You might whapea. Ese le alofa o le atua ia te. Ai aua te whapea. Po hai fo inka ua le whaife au. E inosia foi outou tangata. Ona. Olo uingoa. A o le tu mau se ia o i le iunga. Faola. E faola. E faola ina. Ava mai e inosia tātou tangata.
me foi le ai. O te ofo tangata na ma ona. Taua o le sau no ato Yesu. O lo tino le areto moni. Fai atua I tangata ia na fai Yesu. Na ai e utau tama. Le areto na pa u mai le langi. Ai nga feoki. Ai mai Yesu. Ai awa mai ai lo tino le nei. Mai nui lo tatu. E mau ai o tau leo lai whawama. Pai mere tala tu spaia. Watu tu ilunga tangata. Ai sea. Langa wala tau whapeane. Ole maa ngai ai o wavenga o matou fiwe ai. A o ai ia. Matou te ako e a ai lona tino. Nga ingo sia. A wala tau te lei loa le mea ai la tau te ai ai. La tau te mau ai leo lai whawau. E ala launga ingo sia oe. Ona o Yesu. E lei loa e tangata ia. E lei loa e tangata. O Yesu. A latou talia ina. E faa umi lo latou wola. Latou te mau ai leo lai whalamau. They will face bad times. Or even they will face tribulations. But none of those things can destroy the house that will stand firm in Christ. Mena te ilo ai, whai ngofia I lau whanaua o la iti, la pepe. Nana I tautua mai, toso mai I, e te tupuane, kukupuange, mamakua, a matalonga I kaukala I le kala lea, o ule mawhaia. O ule mawhaia. E te whai aku ia I au mai le loku ai, te whaai aku ai fōlinga I le fio mai, I le mea iai, le atua. Kusape le isa lako kala I ate oi. E la malo lako mumusu I le mea whaalea nganga. E ingo sia oe. E fia whaiti ngā ia oe pe a maua au kupe. Ai le fia whaiti ngā ia ke oe pe a whai aku ia I o mai. E le loko. E ingo sia oe. Ingo sia oe. E le iloa ngai tamaiti. E ai le aso e vala ai lātou. Young people, if you listen well. Because bad days are coming. But God wants to set you free when you stand firm with Jesus. Hallelujah. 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 Oina, Tina, especially the moms. I'm not saying parents. I want you to pray for your kids. Please. Awal ko la fa ilako. Fai lava lo kio pe ingo mai la fa ngau I la fa tonunga e o mai I le atua. Ko sa awange I give up. Awa kongi solo. Love them. Love them. Love them. Se iau oi le aso. E ke lua wha amawai malau wha ngau I le oke. E te alu. Wa fia le atua I lo fale. Ai sea.
na e kalia inga a o ingosia oe. Hawa nei whalong kakalo ka maiki. Ka ko wasolo i mea leanga. Ka mo whaia i whawhekau i la kou i le sasa mali. But please pray for them. Please love them. Please give words of encouragement for them. Langa o lai ai le ingo sia. E le o la kou. Hao le ngā luenga le fili. Tango kua whawhangu, a leila kiki ala mai. Whasolo ai ngā makua, ma makua te whaiaku ai umat pākua. Hei whaku ai alu. E le mga o il mele usitai. Please continue. Pe ingo sia mai. Love them. Pray for them. Tau tala i ai le alofa. Se iau i le aso e ke lua ke ai kunga mau. Once you say goodbye to them, your time is finished. But God sees the temple that He dwells. That's you. La sila mai le atua i le fale lae e fio e uinga ingo sia. Ingo tia longa ingo sia lang whangau. Ingo sia anga wo. A lai te ai le tala Yesu. Amu ia e loko maulalu. Amu ia e kua i fua. Amu ia e hanga leanga inga. E sila mai lea tua i le whale lea e. Po le maaola lea ingo sia e tangata. Ma whai aku i le whale lea fia fio ai. You will be forever with me. Tu mau oe, mahau. E o oi le whamamau. That's a gift for you for Christmas. Lift up your hands to Jesus. My prayer is with you now, in the name of Jesus. Father, I prophesy your healing upon your church. In the name of Jesus, I prophesy your deliverance upon your people. Einosia. Aola maola. E peio Yesu. Feel free to worship Jesus. Aluma le mea lofa Yesu moe. E fia sila Yesu. I le fale. Na te fausia. E fia fio ai. E whavavau.
lotu. O te vaai o le whanau whaaleanganga ua au mai e le atua. E le titi lo uloto le wala au e tangata hau o dad. Mana tua a o tala noa mai le atua i lo uloto i le mele. O umana tua whama natu mai a tau. Le tangata la le tau le whenga inga tuai o yopu. Mai reise se tusa mar tangata mi o tonu. Hawe mele tuspa ia. E usu ar ta maloa e whai tau langa i le atua. Whamai, e ta talo mo lana whanau. Langa na te lei loa mo hala tau mela e o e whai. E lei loa mo la tau whaia ni mea lele lei. Ni mea le fia fia ai le atua. It's a father that represents his children. Tamina, I thank God because my tears, because my spiritual children, the young people of this ministry, wherever you are, this is your dad. And I want to pray for you. This is the gift for Christmas for you. I stand in the presence of God for you. Oh, my spiritual children, the floor is available for you. If you come and stand with me in the presence of God, you can come. Thank you, Jesus. Every day I pray for my spiritual, my church. Nang tele lobo fel na te yai vayas. Tele o lo atu mo le fainga ta na te fa sanga yai. Langolo mana o leile tua. Ia fatu mau oe. Ele tua I lona lofa. Bad days are coming. He o mai whaingata. Well, let's stand together. Tatu tuvatas. LEM worldwide, wherever you are. God wants you to stand firm with God. Tu mawai mel na te yai awan nei faaleanga ina tātou e whaingata o tātou yai. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Nei e whapea nei lo loto I longa manatu aku te ati a te oi. E le whai longa tanga ngatalau ta maa le whai atu. Pe to anga lotu pe kele ko anga lotu. Pe te kakalo pe te le ko anga te kalo. Pe te foai pe te le ko anga e foai. If you are my spiritual child, for your oil whanau whalenganga, I'm praying for you. And I want you to stand with me in prayers. Ngai o mai aso whaingata. Bad days are coming. LEM, stand together. Stand together. Oh, yes, Jesus. Hallelujah. In the presence of God, open your heart. Open your heart. Don't look at the problem. Seek God. Awata mai va vita uli. Langa te tele fa vika uli. Ba ile tua. Talk to him. Matua, why you find a child found out? I will give up. I love fire lato. The talo molato. Eya ile asotali ile tua yate oi. Hallelujah. Sing, Holy Spirit. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Holy Spirit, thou art welcome in this
After Yesu. After you love to know. Your grace is more than enough. Ua mātou langona ina lo ua lofa lea moi mātou. Mātou te mai whātasi ai. Mātou te tutu whātasi ai onu. Te whamanuia au tangata i nei aso. Manuia le whanau. Ia lato i loa atili oe lo mātou atu. Awae o mai anganga e tau whase. Ia mauti noe o mātou roto. Yesu mātou tutali tonu ia. For we confess with our mouth that Jesus is Lord. We believe in our heart He died for us. After Yesu ilo walofa moi mātou. Whamanuia lau mātutua. Ho olawa I whanau iti. Hi ia o Yesu. Pati o mātou lima. Mātou whaftai le neos. Tai lo alofa. Ia o tangata. Male manuia I le anganga. O le tino male mawhau. We love you, Lord Jesus. In Jesus' name. And everybody say amen. Wow. Can you bless someone? For now, Together, Lord, go and bless your parents. Together with cause that cannot be broken. Bind us together, Lord. Bind us together, Lord. Bind us together with love. Bind us together. Bind us together, Lord. Bind us together with cords that cannot be broken. Bind us together, Lord. Bind us together, Lord. Bind us together with love. Tuina tua malo manui alo mātou tua. Ala ia Yesu. Everybody say amen. Take your seat, please. Ya, la tuina tuile. Fele tusi. Ya, male.